Hann ekki sofandi á verðinum þegar kemur að ferskum viðskiptahugmyndum. Það allir einhvern veginn með þetta happy hour, sko, minnst að vera átaldið freytt. Þannig að Árnin með, sko, svona happy day. Og það sko, það einn dagur í mánuði, það aldrei sami dagurinn. Og það skapa svo skemmtilega spennu hérna í eiginu, sko. Hvaða dagur ætli verði happy day hjá Árnanum núna, sko? Og það oft talað sko, þess að þrjá stóru viðburðir, sko, hérna í eiginu. Það Ólafsvakan, það G-festivalið og það happy day hjá Árnanum. Fólk segði sig jafnvel upp. Sjálfstætt fólk borðar SS-pilsur. Það náttúrulega veisluþjónustan. Ég hérna, það orðið stór hluti af þessu núna, sko. Ég tek af mér brúðkaup og afmæli og reyndar ekki barnafmæli. Ég hérna, gerir það ekki aftur.